Helo, Manon dwi. Dwi wedi agor siop yn Gaernarfon ar stryd y Plas, stryd hyfryd yng Nghaernarfon, llawn o siopa annibynnol, gwahanol. A mae'n siop i chydig bach o bethau vintage a upcyclo a ella gwaith celf newydd sef rhyw dwtch o vintage. A un o'r pethau sydd wedi mynd i'r eida ydy gwaith merch o Aberystwyth. Newydd gyrraedd, mae hyn rhyw 2-3 diwrnod yn ôl ar Ladys Cymreig dy hyn, mae hyn wedi mynd yn boblogaidd iawn o gwahanol liwiau, gwahanol bethau melyn tre gwynt efo'r brethyn Cymraeg. Hefyd bethau arall sy'n yma, di rhyw trinkets bach vintage, a dwi'n hoff iawn o ffeindio pethau sy'n yn lleol, felly mae hwnna efo Caernarfon, wrth gwrs mae hwnna pwllelu'r hyn Ladys Cymreig yn wneud eto. Jog efo Castell Gynarfon ac am oedd hi'n hogan o Dimbych, mae'n hala present from Demby yma hefyd. Un arall, o'r gweithiau Dimir, dwi wrth y modd efo di gwaith Carwyn Jones, mae'n greu gwaith newydd, ond efo'r hen ddill sgrimsio ar unau esgyr newydd, ond yn yr hen ddill efo y Ladys y Gymreig unwaith eto, neu hanes hen y longa porthmadog a falle, neu ar hen Ivory, sef antique Ivory cyn y ban yn y 40au, a mae heina allan o hen nota piano sydd wedi dod o piano o'r 30au sydd wedi cael ei ffeindio mewn skip, sydd unwaith eto mynd efo theori ailgylchu ag upcyclo y siop. Felly ia, so, dewch am dro os da chi'n yr ardal.